Yisu Khrista temeim aser taochi salem ni aser ozü kibong nungi arogobur aser yangi taonung külemi Tsüngrem külemtsübur ajak den lemsateper, Tsüngremi nenok ajak maneni moajang. Arogoi yimli aser temeim tulu sayua ni study leave küm ana mela, aser iba mapang kecha timtem mali küm ana tashi MTh azüngba mapang nung takok manung dang anir, tanaben asen arogoi meyipa arogo, nenok ajak tamang sarasadem asoshi kanga dang pelar ni ta asüba iba ja lemsateper. Tsüngrem o dangi memeyipdang, tongtibang onük ka ni asenok den yamai lemsatepner, asen arogo calendar nung agüja aliba 14th June anogo nung asenok Thanksgiving sentep agitsü liasü, saka tensa agi memelaba ajanga tang arua aliba 9th August nung dang asenok iba Thanksgiving sentep ya agitsü. Anungji, tamalen inyakba ama envelope lema marutettsü, saka oda yimli bilema kibong shiai envelope kaka nung Thanksgiving asoshi ta zülur, nenoki pei kiyonger fellowship sanaker, deacon, mapang sürtem aser tenzükla nem agütsüra kanga dang pelatsü, ano kari danga ajuda rongsen mesaka ano pei tsünütetba aser pei kidang akaba osettsüsü tajung kar danga agütsüna lira. Itemji agütsütsü asoshi lenmang kanga dang junga sadema lapoka lir. 1st August, tiryimyim nung asenoki paper nung züngra litsü, fellowship shia contact number agüja lir, anungji item contact number nung nenoki call süra ner ki tonga, itemji tabeni arutsü ali nung, amang paburtemi shirnoki sa Thanksgiving nung shilem aginer nenok asoshi lenmang lapoka liba ibaji lemsateper. Taonung asenok den sarasadema lemsatepnüba onükji tetsübu ta asüba ya ni asenok den lemsatepner. Tetsübu ta masü saka tetsübu. Anungji iba onük nung asenoki mapang tatsüka lai bushitsü, iba lai bushiba nung Tsüngrem teyari atentsü asoshi ano ni tatsüka sarasademdi. Hallelujah, Kibuba, nai maongka tajung agütsü nung pelar. Ozü lima, iba alima meketa, tetsübu aser tatenten agi onok meketa dang lir. Saka Kibuba, ne oi teratet kechi agütsür, ibaji onoki bushiner. Anungji nai onok tenarong, tenük, temulungjang ajak sadema lapokjang. Aser onoki iba ya bushiba nung Kibuba ne temoatsü ne taoji tenang tangatetba agüjang. Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulung yamaji dang sang. Amen. Asenoki tetsübu ya kechi ibaji ken asenoki bushidangdi. Tetsübu ya emotion ta ajar. Fear, English nung. Fear is an emotion ta ajar. Anungji tetsübu ya emotion ji aonung mulungjang nungi nung mesüba ta ajar ya. Mulungjang nungi nung mesüba ibaji emotion lir. Anungji tetsübu ya temulungjang nungi nung mesüba ka ta asenoki angateter. Tetsübu ya temalen, external, outside, atalokba lendong agi, asenok telunglen nung mesüdaktsür, emotion ji arouse südaktsür, iba ja ajanga tetsübuji atalok. Psychologist temi ashir, temalen lendong, danger, aser tetendangba threat na, ajanga nisung ka taküm telunglen memeteti emotion ji nung mesübaji arouse sütsür ta ashir. Aser pei tangatetba agi iba tetsübu, iba fear den ya kari rarar aser kari ajiner. Fight or flight ta ajar. Aser ibaji ka mesüra ka respond asütsü nisung shia pei dak apet nung mesüba jagi decision ji agidaktsür ta asenoki angur. Ano kodang kangasa tali tsübudir na, nisungbaji aoksatsü, petsa burongtsü, English agi panic ta ajar. Anungji kodang tashi tsübuadi parnok aoksatsü, petsa burongtsü, mesüra marakzi, freeze kümadoktsü. Tetsübu agi yamaji ataloktsür. Mesüra nüji yimya mebenshitsü, normal character, normal behavior to joko mamshitsü. Yamala ya, mi lendong nung, mesüra bang tzü metsüng tulu aruba mapang nung, mesüra tembar, mesüra tsürabur atianu tajung kar meimlai asüba mapang nung, mesüra sepai raraba mapang nung iba ama ya ataloker ta ashir. Kanga tsübuba, mesüra odang ken nungi metsübuba ji asenok asoshi, health asoshi tajung masü ta ashir ya. That is not unhealthy. Anungji, asenokji, terabo tsübutsüla, na? Aser iba tsübubaji natural, it's normal ta ashir tsübubaji. Anungji asenok iba asoshi iba tangatetba nung alitsü. Normal fear ji kanga dang tajung. Aser ibaji psychologist temi ashir. Kanga dang tajung lir, anungji iba asoshi asenoki menütsü tsübur ta asüba masü saka normal fear ji nisung ajak dak lir, aser iba yibo healthy ta asenoki angateter. Anungji moderate or normal fear yagi asenok tarutsü asoshi, na, renemtsür ta asü. Anungji kü dak tatishitsü agi ni operation agitsü hospital nung ta asü nung kü dak tera fear lir. Anungji fear aliba agi ni iba to overcome asütsü asoshi, joko ni mental, physical, spiritual preparation agi adoker. Anungji ni maoksar, iba atalok dang to joko ni aoksa ama lir, panic masür. Saka metsübur tobo züba züba dang aotsü saka pai kodang mission to angur operation theater nung pa aoksar. Anungji he is not ready to face that kind of situation ta ashir. Anungji moderate or normal fear ji asenok asoshi kanga dang healthy ta asenoki angateter. Tetsübu ya tapu ana ni asenok dangi benarur. Aser mezüngbubaji innate or born ta ashir. Ibajibo mezüngi asenok alimai arudang asülung yongi ibaji keter lir. Tanabuba kaji external, outside nung agi develop asüba. Anungji asenoki tamalen, tezülen atalokba tem ngua, ibaji agi asen tetsübu develop südaktsüba ta asenoki angutsü. Sarbang kechisa agi tetsübu ya arudaktsür? The causes and factors of fear ta asenoki rongdang arbang. Mezüngbuba nung ignorance. Mashi malu, memetetba, na, tamashi, item jagi asenok tsübokdaktsür. Number ka nung, tatishitsü agi, tsüwa mashiji to, tzü jagi aitsü tsübur di. Ignorance, tangarbo dang tsüwa ashiji to, tzü to metsübur dang awar to ji. Mesüra bang electrical appliance mashiji to, mesütsü ka nung dang süter apu arsong to ji. Saka alima nung electricity amshir mongintem aika dang lir to. Anungji kodang ignorance jagi memetetba mashi malu jagi asenok sütir, metsübutsü ajak nung asenok tsübutsü ta mezüngbubaji lir. Tanabuba nung uncontrolled emotion, na, pei sasa mulung mesüba, mazükba jagi ajanga, ibaji tsübubaji adokdaktsür, aser ibaji abnormal ta asenoki ajatsü südi. Tasembuba nung phobia. Phobia ya kechi ta sarbang, an irrational fear is called a phobia. Kecha tetezü junga maket nung odang tsübuba, na? Kuli junga maka saka odang tsübuba iba dangji phobia ta ajar. Tsübokba. Agi dang tatakloba kar ajanga, joko na aoksa adoker joko tsüboka yur, kecha masü na tsübur. Asenok aika agi dang bus nung amendang saktsüji to, tatsüka liro bread angango nunga, bus shape anguba dogi adodang angu nunga saktsüba aika liro ji. Phobia, na, anungji iba amaji asenoki angur. Nisung ajaki tsübuba kar lir. Common fear. Aser ibaji kechi ta sarbang height asütsü südi. Height talang nungi tsübur. Mesüra kar ibo tamang tsübur. Ozü jala ita na asüdang, onoki light dang off asünung la aoksa asa ajep. Ji, innate fear ko aji. Anungji kar iba amaji tamangja tsübur. Mesüra kar ibo lightning maraba ya tsübur. Kar ibo tsüngmok tashi amokba tsübur. Nisung timba kati tamakok angutsü tsübur ta shir. Fear of failure. Mesüra kar ibo tarok tsübur, kar i tzü tsübur. Ano nisung aikati ajem, needle ya tsübur. Na, yama laji lir ji. Aser tang asenok ajaki tsübuba ka lir. Alima ajaki tsübuba ka lir. Aser ibaji coronavirus. Na, asenok ajaki iba ya kanga dang tsübur. Okay, iba tangatetba nung alidang, sarbang Laishiba ya tetsübuba indang tesayuba ya kechi lir. Biblical understanding of fear. Ibaji asenok den kar, lai tokong kar nungi bushidi. Mezüngbuba nung Lipok 3:10 nungi ama shia lir. Aser ni tsübu, Kechiaser ni mangsa liasü ta shir. Tetezü kechi? Aibelenba agi tsübu. Anitet 2:14 nung, Mosai tsübu, aser pai bilem. Tetezü kechi, tatalokba do, pai Egypt nunger ka tepset temenen ajanga tsübutsü saka madok. Mezüng Samuel 15:24 nung, ni nüburtemji tsübu, anungji ni joko inyaka adok. Tetezü Sauli nüburtem nüngnüngba tsübuba ngua, pai joko putir mapa pai teka ya inyak Saul jibai. Anungji pa aibelenba asenoki yangji angur. Mezüng Samuel 18:12 nung, Sauli David chuba tsübu. Kechiba pai nük merem. Anungji pa temenen ajanga tsübutsü saji benerba angur. Mezüng Chubatem 19:3 nung, Elijai kanga tsübu nungji pai pa taküm chibutsü asoshi asema ajin ta shir ya. Aser ji kechi asü ta asünung pai Baal ainkartem aika tepset asüngdang. Anungji Jezebeli osang bener yoka, na asüng iba anogo nung nai tepsetertem denji na ka züngsemtsü ta kodang osang ashi pai tsübu aser pai ajin. Mezüng Putibuyang 13:12 nung, Davidi iba anogo nung Tsüngrem tsübu ta shi. Aser iba otsü ya asenoki kodang reprangdangdir, pai iba temeshi ozüng süngden shiba putirtemi dang aputsüba liasü saka pai nashi kar nung benaru. Pai aibelen. Anungji iba nashi kar lung nung menüngdakdang, yangji mena lirtem Isot ozüng süngden nung, aser idangji sa parnok asüdaktsü. Kechiyong ozüng süngden nung yamaji tangshitsübaji Tsüngremi memela. Anungji Davidi Tsüngrem tsübu. Aser pai kechiba tsübu ta asürbang, pai masüba yim inyakba agi pai Tsüngrem tsübu. Aibelena süngaji. Johan 20:19 nung, parnoki Yihuda nunger tsübuba yong, ki shibanger parnok telung nung liasü. Ya nütsüngtem indang ashirba. Tsübuba yong. Tsübuba, tsübuba, tsübuba. Aser tsübuba ajanga aibelenba. Aibelenba ajanga tsübuba. Ana ya külem, külem, külem idang arubaji asenoki angur. Sürabang tetsübu ya temenen asü? Is fear sin? Masü. Tetsübuba ya yimya dang lir, normal dang lir. Laishiba ya shir, Kibuba tsübubaji na, shisatsü tetenzükdak ta shir ya. Abitsümtsü shin ka tenü nung. Anungji, yimya shitak nung tsübuba jagibo temoatsü shisatsü dang benarur. Saka aibelenba jagi tetsübuji aitaktsür ta asübaji asenoki kanga jangja angur. Anungji, tetsübubaji teti matoksa inyakba, mesüra temenen menaba, mesüra Tsüngrem mepeladaktsüba ajanga tetsübu arubaji asenoki Laishiba nung kanga jangja jangja angur. Sürabang iba tangatetba nung yur, Christian tain ka ama, koda aser asen adianu, asen maketa lirtem, koda aser asenoki pastoral care ji agütsütettsü. Tetsübu tensa tang ama aliba mapang ka nung, koda aser Christian tajung ka ama asenoki iba tetsübu samatsütsü asoshi caring ministry ji koda inyaktsü, ibaji asenoki kar bushidi. Mezüngbuba nung, shirnok tsübua tatentenüng lir, parnok den külemi oa mejembiyonga, asena oa dang mensema kazüba ajanga tetsübu samatsür. Tanabuba nung, parnoki memetet aliba, ignorance aliba samatsüba ja ajanga tetsübuji samatsütsü akok. Tetezü, mashi malu, mangatet, ochi memetetba ja ajanga parnokji tsübua dang lir. Anungji ochi sayuba ja ajanga, shitak sayuba ja ajanga, ignorance ji samatsüba ajanga tetsübu nungi samatsü. Tasembubaji kechi ta asürbang, confusion alibaji samatsütsü. O, makmak shishi ya na, Kibuba nungi masü o. Asen Tsüngrem yabo kanga tepentet tesüngjem Tsüngrem ka lir. Saka tanü reprangdangrabang, makmak shishi agi dang sünga lir. Osang tanü ya angashitsü, asüng ya angashitsü. Ano ya nübo iba do masü iba ya dang, kanga dang confusion tulu nung lir. Iba yagi tetsübu tenzükdaktsür. Saka asen Tsüngrembo tetsübu agütsüba Tsüngrem ka masü. Anungji, asenoki tintet Christian ka ama, Ibaji shitak koba lir, ibaji junga asüngdanga meteter tangatetba nung asenok tsübua alirtem, confused sa alirtem nem asenoki tangatetba agütsür, iba caring ministry ji kanga dang tulu asütsü. Pezübuba nung asenoki koma inyaktsüla ta asürbang, sarasademba den külemi, laishiba agi tetsübu samatsüba, timla tasen koma agütsür, theological understanding itemji asenoki shitak mapang nung agütsürbang. Aser ibaji agütsübaji reality indang ignore sa laishiba indangji dang jembitsü masü saka reality nung ajemdaker laishibai koda timla tasen agütsür, iba indangji jembira idakji temoatsü angutsü. Rom 8:38 nungi 39 tashi nungji, tasüba aser taküm masü. Mesüra bang kecha kia asenok Tsüngrem nungi pilatsütsü makok ta shia. Timla tasen indang ashir. Isaiah 40:10 nunga yamai ashir. Tetsübu, ni ne den lir. Ano 13 nungji, tetsübu, ni na yaritsü. Promise, it's a promise. Sür pa iba ama ya nangzüka lir bang asenok kechiba tsübutsü. Zephaniah 3:15 nung, ni kodanga timtem metsübutsü ta Tsüngrem dang nangzükba tesümangtsü junga angur. Ano mezüng Johan 4:18 nung, temeim nung tetsübu mali. Shitakba temeim, ochi temeim, perfect love jagi tetsübuji samatsür. Kechiyong tetsübuji temerenshi den lir ta ashir. Mati 20:28 nung, shirnoki temang dang tepsettsü akok parnokji tetsübu. Saka shibai temang aser tanela anaprongla tepsettsü akok paji dang tsübuang ta jangja jangja shia lir. Jungka Yadok 2:10 nung yamai shia lir. Na kechi timtem angutsü anasa lir? Aji tetsübu ma. Kechi timtem angutsü anasa lir, aji tetsübu ma. Reality indang shinerba ja. Ibaji ignore tesü ni ta shinerba ja. Ajiang, nenok atidangtsü mojingi, nenok kar tsükten chiyokdak poktsü anasa lir. Ha? Quarantine nung ayutsü anasa lir ta shinütsü aji tanü tendak nung na asenoki bilemdangra. Nai tasü tonga aremang, aser ni nenem taküm kurangji agütsütsü. Alima nung alitashibo asenok ya timtem, tekangshi, shirangshiko ajaki ajurutsüba sa lir. Aser item jajanga asenok alentsü. Tepokdak ayuba, tsükten chiyokdak ayuba ama asenok alentsü. Saka na, timla tesama, tetsübu, tasü tonga arema mano, taküm kurangji ngunera, ta Tsüngrem o jagi tanü asenok dang kanga jangja jangja ashir. Item tesayuba tajung, timla aketba, tsübua aliba nüburtem dang sayutsübaji, na aser ni khuret lir. Anungji tanü asenoki ibaji sayutsüla. Tatem nung, na ya kanga tsübua aliba nisung kar meteta liasü. Atiano? Parnok yaritsü asoshi mulunga liasü. Laishiba tuyuba aser human psychology nungi koba tangatetba lemsatepogo, itemji amshia na ya yaritsü mulunga liasü. Tsübua alirtem den ministry inyaktsü asoshi. Nai kar tanga coronavirus agi asütsü kanga tsübua ngua lima? Asen ki maketa. Coronavirus, coronavirus. Anungji tasütsü tsübur. Anungji kanga tima temer. Tangubo sa shir sür nung joko sür ama dang bilemba. Tesayuba shitak agüja Tsüngrem taochi den alitsü. Nai, mesa anati, mesa yura shibai sayutsü. The reality of coronavirus and its effect. Ibaji asenoki angateter. Aser new normal nung koda liyonga aotsü. Ibaji anati mesa yura shibai sayutsü. Anasa tintet Christian taküm ka, saka anasa tetsübuba süra, asenoki alima den koda toktepa liyonga aotsü. Alima joko talangka ogo. Ita tibuba, iba coronavirus den fight asüdang, joko tangar limabo aika, joko new normal nung activity ajak tenzüker aor. Tanü tashi asenok iba nung tsübu süda dang lira. Odanga tangar memenepba asünung ano yamai sa li nungbo asenoki tangar kodang memeneptsü. Tetsübuji ochi agi indoker asenok joko new normal nung tashi ita litsü tanü mapang ta shiner. Kechiyong, Laishibai ashir, yangi tanabuba Timothy 1:7 nung, kechiyong Tsüngremi asenok nem tetsübu tanela masü saka ain aser temeim aser tazüokba tanela agütsü. Anungji tetsübu ya Tsüngrem nungi masü, saka Tsüngremi asenok nem agütsübaji na, tang ama timtem tetsübu alidang, ain nung alitsüba, aser temeim agi mapa inyaktsüba, aser expert temi kechi ozüng sa agütsür, SOP kechi sa agütsür, item ajak benshia tazüokba nung alitsübaji Tsüngremi ana nem agüja lir. Anungji arung, asenoka tintet Christian ka ama, tetsübu agi asenok joko malendaktsüli. Saka ochiba nung, ochi aser shidak nung, nüchi sü lir, anungji iba tangatetba nung, Christian, tintet Christian ka ama alitsü, aser asenoki tetsübu samatsü, aser asenok dang masü saka asen meketa aliba amangba purtem, atianutem, yaritsü asoshi asenoki renemdi ta, iba Tsüngrem o agi ayongzüker, Tsüngremi moajang. Amen.